Nyuma ya abunge kuma Meru, Embu na Kinyathara Kanithi kumira werune igoro na gutumiria kumaruka kiri ngwataniro yegie ya gisiasa ndene ya Kirimara na nde akari na kinya asiasa Meru ni bachumiritie kugwata mbaru mwerekera Jojo aria baugite ni bakugwata mbaru Profesa Kithure Kindiki gutwika niwe laingo ya Mount Kenya East bakiromba kinya rais kwethirwa akimujukia ja munini wawe kiri kithurano kia mwaka jwa 2027 ni bachokete batuma CS Kindiki kiri rais Ruto bakiromba gukinyanirwa kwa mirandi iria iremete kagitene gaka muthurumurioki ni agutumenyithia Chionkuruki. Bunga mamwe kuma kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Embu kwejama na kugwata mbaru na kugana ndi minister wa kalenda ne Kenya no Profesa Kindiki na kubwira muno kutika manthuri atengire ndene Kirimara na mujana na Arua atongire bangi ndene kaunti ya Meru ibagwete twari mbaru na gucokeria bunge nkatho nonto bakorotera Kindiki igoro ituragwirirwe muno nonto bwa jumbe betu ba region yeje arabarakarire nthi na Embu na barikia gwitikaniria no mwanka tuone mutongeria uria ugatuikagia gi president na uria ugatongeria guchwa maendeleo ja region yetu ya Mount Kenya East, ja region ya Mount Kenya West na ja Kenya kwa jumla jwe Profesa Kithure Kindiki. So batu otaumira kwira wananchi betu ajumbe betu ibarathithirie bwega muno ntuku yegoro batu turiaja kugwata mbaru mantu jira jaritwe tayari jegie Profesa Kithure Kindiki kwithira ari mutongeria uria munene wa Mount Kenya East na mantu jo turi a Meru na turi atongeria ba Meru itukugwatanira najo kuga Profesa Kithure Kindiki na kumba na komba kugwatania antu betu ba Mount Kenya East na Mount Kenya yonthe. Profesa Kindiki imtote kivuri na ate wikumya imto mwinyia so twiromba president wetu wa Kenya His Excellency Ruto twikuromba na gitio gikine na kunyia gukunene kinyo thioroka gonto gokundo kuthioroka Kenya na twitegera mwana wetu Profesa Kindiki na kinya amna mubu bamuria thwa gitegera kaunti ya Meru kiri mirandi mwanya ikithikarire kwami atigere kwithwe kirika batu turenda kumenya maendeleo manto ja mauma tutakomenya batu turenda kuigwa maendeleo ja barabara turenda kuigwa mauma ja maendeleo ja mbwao turenda kuigwa maendeleo ja skulu isi yetu ikoya amberia kwa ria igakwa ikari na mwakire jokari batu tutakwenda kuigwa manto ja mauma turenda kuigwa manto ja maendeleo na gankwira president ogwathikira Kithure Kindiki riria akwaria aragia manto ja maendeleo othikira Kithure Kindiki riria akwaria aragia manto ja kugwatithania. Twina mirandi mingi muno twaerwa ni thirikari ya Uhuru Kenyatta itathira twina mirandi tweine president William Ruto itena muntu okuthingata twetikitie Gachagua to deputy president kuma Mount Kenya akomba kuthingata mirandi iu ende Gachagua na alingire na amberia kuina rukumba kwendwo kalenji ya tigiri ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta twaewa ya gwita Jam Town atiariria murandi jo twina Mbwaus atiariria Mbwaus intobiria bionde anengerika na majani utebio to kuona bigogwa iria leta umachiringi bepte na ndio patu turuga president wetu net Kindiki gana kwegana na mwe mandate jo to gwatithani office ya State House na ntoba Mount Kenya kenda babu twatu tumba gwita bwega ukorirwa ni nduo kalenji ire na arora moya nonto nande ikareto mwanka Embu ikareto mwanka Chuka ikareto mwanka Meru Town ete inya isiuru hapa Eastern yonthe area yomba kuruguka bwega na mirandi ingi maendeleo universities iratochwa na mantu yonthe jatithithikana gituma na ikyo tukuona muntu urasoba enough wotongeria county wotongeria region yonthe na wotongeria Kenya yonthe kusupport president ni Profesa Kithure Kindiki. Anana ndi bakona njote Kindiki igitana mbere kithara na kinya kithurano twitite anenkero gitika munini mutongire mugongo na ukabere ayukio tongiria ba Kenya ndi batu tutegete tukuona nukubwa rais ende webwa rais after William Ruto ali kipindi byo bingana biere for now to support President William Ruto lakini uteme iye yareo wekira mwana wetu inya nonto ituje charity begins at home ko woni nkoromba Profesa Kithure Kindiki no ntoto tena muntu tutetera ge president na endara cha kugwatania batwe antoba Mount Kenya East na West kire president William Ruto so twiromba
abunge beto ba Mount Kenya West no ntuito support te gitare raja na itobu iterete ngoge gitare raja no tiro twaburekia tweburomba na gitio gikinene na kwinyia gukunene tukabwira babwe itekeria ni bo support kithure kindike atwe turenda muntu uyu wetu kinya wokirwe njota ya Mount Kenya East yonekane Kithara. Muthuri Muriuki, Oro TV, Mutirjo Kangangi.